Halo, kembali lagi di channel saya Mantolim Air Conditioner. Oke, teman-teman, bagi teman-teman yang baru bergabung, ya teman-teman silakan simak seputaran tutorial tentang AC ya teman-teman. Saya berbagi pengalaman ya teman-teman ya, bagi teman-teman yang membutuhkan tutorial atau cara-cara untuk perbaikan AC atau untuk info tentang AC teman-teman ya. Semoga bermanfaat video dari saya teman-teman. Dan untuk video kali ini teman-teman bisa melihat itu adalah talang air AC untuk tampung air AC supaya air AC tidak netes keluar ya teman-teman ya. Dan pada video kali ini saya mau berbagi pengalaman untuk solusi untuk memperbaiki talang air AC yang salurannya patah ya teman-teman. Teman-teman bisa menyimak, teman-teman juga bisa memperoleh pengalamannya teman-teman. Dan silakan share video ini jika bermanfaat untuk teman-teman supaya yang lain juga bisa memperoleh pengalaman teman-teman. Nah, teman-teman bisa melihat itu salurannya itu patah ya teman-teman. Nah, bagaimana kita akan memperbaikinya teman-teman supaya lebih jelas dan bisa lebih paham teman-teman? Silahkan disimak sampai akhir ya teman-teman, jangan di skip supaya teman-teman juga mendapatkan pengalaman yang detail ya teman-teman ya. Saya berbagi pengalaman ini supaya bermanfaat untuk yang lain juga ya teman-teman. Tetap dukung yang baru bergabung di channel saya dengan cara di like, komen, subscribe, nyalakan juga loncengnya supaya tidak ketinggalan video terbaru ya teman-teman. Oke teman-teman, mari aja kita langsung mulai untuk pengerjaannya. Di sini saya menggunakan pipa tembaga dari AC ya teman-teman, yang berukuran setengah ini ya teman-teman ya. Tetapi terserah kepada teman-teman mau menggunakan apa itu, terserahnya teman-teman, yang penting bisa dipakai ya teman-teman ya. Lalu kita potong dulu kira-kira berapa panjang yang kita perlukan ya teman-teman. Kemudian sisi sebelahnya kita kembangkan ya teman-teman ya. Nah, saya menggunakan alat ini ya teman-teman. Tetapi jika teman-teman tidak mempunyai alat ini, teman-teman bisa mengembangkannya dengan cara teman-teman sendiri ya teman-teman, supaya itu sisi sebelahnya itu bisa pas ke talang AC-nya ya teman-teman ya.
Nah, yang kita perlukan hanya 2,5 cm aja ya panjangnya ya teman-teman ya, dari pipa yang kita akan pasang ya teman-teman ya. Nah, itu lubangnya kurang pas, dan bagaimana kita akan membuat lubangnya pas ke pipa tembaganya ya teman-teman ya. Nah, teman-teman, di sini saya akan menggunakan potongan tembaga dari pipa tembaga juga teman-teman, kemudian saya bakar, lalu saya akan membuat lubang dari saluran talang AC-nya itu membesar supaya pipa tembaganya itu bisa pas ya teman-teman. Di sini kita menggunakan lem besi dan lem tembak ya teman-teman semua. Nah, itu terserah teman-teman mau gunakan lem besi aja juga bisa, tapi di sini kita menggunakan lem besi dan lem tembak dicampur supaya dia lebih kuat ya teman-teman ya.
Dan oke teman-teman, prosesnya sudah selesai dan bisa dipasang ke AC-nya teman-teman. Terima kasih teman-teman sudah menyimak dan menonton video saya. Semoga bermanfaat dan jangan lupa di like, komen, subscribe channel saya supaya lebih berkembang lagi ya teman-teman. Terima kasih untuk dukungannya selama ini bagi yang sudah bergabung ya teman-teman ya. Oke, sampai jumpa di video selanjutnya teman-teman. Bye bye.